Ni sa pagyaman, the Dr. and Doktora Ino Claranang and family. Agyaman kami ken ka, O Dios nga po, weni kantami, panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi, weni kantami, panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi, daytoy di aldaw na inkedeng mo, naragsak nga aldaw kada ka nga anak mo, gabot ayat mo, ken parabor mo, ngarud agyaman kam ken ka, apoy ti adu, weni kantami, panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi, weni kantami, panagyaman mi tanapili, daytoy ilimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kagabsat ti nasantuan a misa, iso ti kangatuan na kararag, nga iroknoy tayo iti Diyos. Iti dahi ti nasantuan a misa, iraman tayo nga ikararagan, ti archdiocese tayo, dahi panag-prayer rally tayo, para iti korupsyon ti pagilian tayo. Tasapay kumati Diyos, aggaraw, itid na dagiti daw-dawaten tayo. Agkararag tayo met akasmay sa parokya, kasmay sa pamilya, iti sisa kentigimong tayo. Tatartarabayan na tayo kumati Diyos, di tayo ko mga maumanga umararaw ken kuana, ket patgan na dagiti daw-dawat tayo. Agkamatalik tayo nga rod iti Diyos. Tapno nga rod may karita yung makiranod iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Itinapakumbabaan kuna tayo agkonpesarak. Iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Ako mga sikat,
mangasika. Kristo mangasika. Kristo mangasika. Kristo mangasika. Mangasika. Ako mangasika. Ako mangasika. Ako mangasika. Mangasika. Ako mangasika. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tatawan na imbag ti panag naknakemda. Ibunan nagdaka, idan daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka. Agyaman kamken ka, tapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalilangit, ket sika pumia Jesu Kristo. Bukbukton nganak ti Diyos na Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy ararami. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika
Ti ako siksikay di kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ipaay mo kadi tatong palen mi adi agresat ti pagayatam, kat agserbikam ken ka iti amin a puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Exodo. Dimteng dagiti Amalekita ket ginubatda dagiti Israelita ijay Refidim. Kinuna ni Moises ken Josue, pumili ka kadagiti lalaki akadwam ket ingkay gubaten dagiti Amalekita inton bigat. Agtakderak tu iti tapaw ti turod as iigem ti sarukod nga inted ti Dios. Inaramid ni Josue timbilin ni Moises, ket napan na ginubat dagiti Amalekita. Kabayatan na, si mangat da Moises, Aaron ken Hur iti turod. Nulaket singangato dagiti ima ni Moises, mangabak dagiti Israelita. Ngemno ibabana, dagiti met Amalekita ti mangabak. Idinaktangan dagiti ima ni Moises, nangala da Aaron ken Hur iti bato, ngayong kabil da, iti nagtugawan na, ket nagtakder da, iti agsumbangir anang tapaya kadagiti ima na. Tinapaya da dagiti ima na agingga, iti lelenek ti init, ket pinarmek anamin pinsan ni Josue dagiti Amalekita. Ti sao ti Apo. Titulong tayo agapo iti Apo anang aramid iti langit ken daga. Itangad ko dagiti matak kadagiti bantay, sa dinunto ti pagapuan titulong amay paay kanyak, titulong amay paay kanyak agapo iti Apo anang aramid iti langit ken daga. Di na ipalubos amay tibkulak, saan na maturog ti mga iwan kanyak, saan na mairidep, ken saan na maturog ti mga iwan iti Israel. Aywanan na ka ti Apo, ada ti abay mo tapno sa lakniban na ka, saan kantungan anwen, saan nakantungan anwen ti init, iti aldaw wenno iti bulan ti rabii. Ilisi na kanto ti Apo iti amin na peggad, aywanan na kanto tapno awan pakananuam. Sa lakniban na kanto ti Apo iti amin na papanam, manipod ita inggat inggana. Ti may basa na adaw ti may kadwa surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Agtalanayad ka kumati na sursurum ket patsema si tatalged. Ammom dagiti nang isuro ken ka. Laglagi pe masipod pa iti kinaubing mo. Namuamon dagiti na santuan na surat. Isuda makaited ken ka ti sirib nga agturong ti panakaysalakan babaen ti pamati ken ni Kristo Jesus. Amin na paset ti nasantuan na surat, impaltiing ti Diyos ket nagserbi, panangisuro iti kinapudno. Panagbabalaw, pangatori iti biddot, ken pakasursuruan, tinalintega panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti taong agserbi ti Diyos,
ket si sagana nga garamid ti amin nakita ti kinaimbag. Ti matang ti Diyos ken ni Kristo Jesus, amang ukumto ti amin na tao, na tayman wenno si bibiyag. Yunay-unay ko gapu iti mensahe. Wen agawaam nga ikasaba, nasayat man wenno dakes ti tiyempo. Mga lukoy, mang tubngar ken mang balakad ka ket mang surukat asiyaanos. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay, ket amin tumaitetuken ka. Alleluia. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay, ket amin tumaitetuken ka. Alleluia. Ti Apo at dako mga kadakayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Sinarita ni Jesus kadagiti adalan na daytoy apangarig, tapno isuro na ida a masapol nga agkararag da akanayon, ket di da pokawen tinamnamada. Adda idi maysa a huwes iti maysa nga ili, kinuna ni Jesus, saan nga agbuteng iti Dios ket awan respetaren na a tao. Addamot maysa abalo a babae iti daytamet la nga ili. Masansan amapan iti huwes akon kunana, tulungan nakadi amang tunton iti kalintigak iti kabusor ko. Nabayag adiin kaskaso ti huwes, ngem kamaudyanan na, kinunana iti bagina. No payjak nagbuteng iti Diyos, ken awan ra emek a tao. Ngem gapo na mauma akon asing sengaen daytoy a tao, ited kumanlaengen ti dawdawaten na. Tano saan dinak to sardengan aringringguren, ket maibuston ti anos ko. Intuloy ti Apo, nangegyo ti kinuna ti dakes a huwes, ket ti Diyos, di nanto aya tulungan dagiti tattao na nga umasasog ken kuana, iti aldaw ken iti rabii. Di nanto kadi dardarsen ti tumulong kadakwada. Ibagak kada kayo, adagdagusin nanto nga ited ti kalintiganda, ngam inton umay ti anak ti tao. Addanto nga ta masarakan na apamati ditoy daga. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome, taga-Tagudin, Santa Maria, Candon, Abra, Nyapay, dagiti daduma, Santa, Cavite, ang welcome kada kay amin na niya. Idi Biyernes napang kami jay mapang kami jay Isabela, tay di Kalman, anniversary, silver anniversary di jay padi nga gayem ko. Ket napang kami imyang kami ija Tabuk Kalingga. Yan ti classmate ko mo lang nga padi, ija ti imyanan mi sakbay kami agpa Isabela. Kaya nagmisa aktibigat,
pagbiit laeng ijay, nay nagadumot ti imayon, nagitay agbuybuya, kakunada, Father, i-shout out da kamtuman, ang shout out kadagita nga taga Kalinga, man laengan tamapnekdan niya, hanga pag shout outan ti misa, kung nakahaman, kung nadamit. Napang kami di Isabela di Kalman sa kam nagawid nga dagos, kasyak ti driver, makaturturog mo di kadwak, aging gana nga makitang, dayay sikat ko, iso nga sumardeng tamampay, tagon na unat ta, makakitang. Amoy ti sao nga kitang, in Tagalog nangangawit, in English, ito mangsong batan. Kinaktang. Kitain nyo dito, umuna nga maibasa, no, aware kayo, first reading, anya ti imbagana, dagiti Amalekita, umaydara uten dagiti Israelita. Kaanya ti imbaga ni Moises, itangkayag ko dito sa rukod, kunana, nga inted ti Diyos. Iso di impakol na, ayan ti bato, nagpuswag ti, danom, idi awan inumunda. Kagapata rumaot dagiti Amalekita, tiraot idi akagayang payla kada espada, no ingato na di ima na, maabak dagiti Amalekita, ngem numaktang, kay ibaba na di ima na, mga bakda, maabak dagiti Israelita, taindaulwan ni Jose, dagitoy nga manglaban, dagitoy nga Amalekita. Kanya ti inaramid dagaputa maktang di ima ni Moises nga, manginga-ngato di sa rukod, inikan dati, tinukulan dati bato. Tapnuhaan nga agtupak, tamakmaktang, si kamamot agmalmalum nga nakakasta. Sa bagay, di kay pa'y maktang nga agchis-chismis nga agmalum, apay tantulag, di magamin mo na, di pa'y makitang tapangayaw. Kagingga na nga, limnag ti init, nakangato di ima na tinukalan da, nangabakda. Iti ibanghelyo tayo mat, sa bali mat, at na may sa huwes, kagapot a huwes mat aka natangsit nga ta, awan kabuteng na, haan nga agbuteng iti Diyos. At danapan nga balo, amuyo ti balo in their time, awan lablaban na, tatil agtawid kadakwada, lalaki. Iso nga no balo nga babae, awan ti agbalin nga nakakakaasi ti biyag na. Kakunanakin da ito nga huwes, apo tulungan nakman nga mangalati, mangtuntun ti kalintigak. Haan nga ikaskaso da ito nga huwes, tanatangsit garod. Apo tulungan nakman nga mangtuntun ti kalintigak ko na. Taapaya, di ka arubak ngamin, inyalis na di muhon na. Kaawan lablabang ko, taga Salcedo siguro dati nga balo niya. Una taga Salcedo ka aruba na. Kakuna da iti uwes, gaputa, uri awang kabuteng ko kunana, uri hanagbuteng ti Diyos, nga mauma akon, nga ring-ringguren da iti nga balo, itid kumanlaengan. Anya ti puntos ni Apo Jesus di jay, haan nga di panangabak ti balo, haan nga di natangsit nga huwes, no di persistency in praying, nga iti panagkararag kunana, ti iso dito umuna nga paset ti ebanghelyo tayo, kanya ti kunana, inaramat na da ito nga pangarig, tapno masapol nga agkararag da akanayon ket di da pukawen tinamnama. Ti puntos na ditoy jay panagkararag. Kasla jay kararag ni Abraham ni Moses nga nakangato di jay ti prayer na tamangabak da ngem no makitang maabak da. Kanya ti ibagbagan na ditoy hantay ko mga makmaktang nga agkararag. Nga no dagduma, di kararag tayo, kaslahaan nga masungsung-batan. At daliti gundaway nga, apo kararag nga kararag nga, kaslamot awan ti mapaspasamak, makmaktangkan. No dagduma gamin ka, sakbay tayo gamin nga sa ludsuden, no, at da mapaspasamak, iji kararag mo, no awan, i-check tayo pa gamin, iji puso tayo, anya ti kararag tayo. Duma ka, dahiti puso tayo gamin ka, uray pinarabura na tayo ni Apo Diyos, binindisyonan na tayo ni Apo Diyos, no daduman, di tayo mapmapnak. Anya nga minti kararag tayo, aya, anya ti content, di kararag tayo. Ti magkanayon nga kararag yo, Apo mayat ko matagtaga inab ko, ta mga bakak no bigat, ay Apo, kasano nga patgan na ka ni Apo Diyos? Mga bakak kuma, ay sigurado no nangabak ka ti milyon-milyon ti kasino hanggang nga makimisan, postaan, pumustaak pa. Anya nga min tinagyan di kararag tayo. No daduma ka,
addaan ka lang roden, ikumpiram iti sa bali, addaan ka lang roden, ti kaya mo, di ka mapmapnag, more. Ti kamayatan nga kararag, ken ti dabes nga dawaten tayo ti panagkararag, ay so dahito dawatin ni Apo Isos, Apo, papigsaem kumati pamati mi. Anya no, adda ti pamati nga napigsa kanyam, tapno naan-anay ti ragsak mi. Dayjay ti dabes nga kararag. Anya ti kunahan nga rutatan ka, pasayahan na ng buhay, hindi na payamanan. Nukas ano ka nga agbalin nga naragsak. Nakarigrigat mo kanya tayo nga minudaduma, kakaasi mo ni Apo Diyos. Taapaya, idi daw dawatim, Apo makagridwarak ko ma. Amin nga simbahan apang ka nagkararag. Amin nga santo kinararagam. Idi na addaan ka ti trabaho, mayat di biyagmon, nay kebsmut niya po Diyosan. Kayat mo more, nalipatan mo ti agkararagan. Iso nga uri agkararag ka naka-up, i-check ta Apo naka-abroad ko ma, Apo di anak ko pinagad-adal ko, maka-master ko matitrabaho na, very good. Awang problema dayta. Naka-abroad ko ma, di anak ko, awang problema dayta. Ti saludsod, habang nga ngumat nga to DJ, no, habang nga pinaraburan na ka ni Apo Diyos, ngumat nga to kumadji kararag mo, ngambaliktad ti mo ngumat nga to, day tamo timid mo, han? Ada anak ko ya, brad. Ya anak ko kag trabaho jay, nurse ijay. Kakaasi ka nga nagluluwalo, idi. Damor ko mga bendisyonan na ka ni Apo Diyos, damor humility, damor nga contentment, makontento ka, agragsak. Tagyam-yamang ka kini Apo Diyos, tilo ay kararag na. Mistake nga rin no dadumata, pinaraburan na kamo ni Apo Diyos, sino ayat yan nga naparaburan kanya tayo, naparaburan tayo amin. Ti kamali no daduma, bagyan tayo mutan di jay grasya iso di jay, ngumato mo di jay timidan. Malipatan tayo, isong no daduma, kararag nga kararag Apo, di mo dengdenggan ni Apo Diyos. Anya nga minti motivasyon mo nga agkararag. Anya nga minti content di jay kararag mo. Ikan na kam kumati na unag nga pamati, amuyo kakabsat nagado ti ag message. Ag konfesar da kano online, hanga mabalin ti konfesar nga online. Nasapol nga face to face. Anya ti ibagada ag pa-advise da kano. Apaya Apo nabaya ay nya naganan, nabayaga nga agkarkararagan ka di kaslahan nak nga patpatgan ni Apo Dios. Saludsudem anya nga minti content di kararag mo. Apay kami nga agkarkararag ka. Anya ti purpose na. Maupupay akon Apo hangkon nga kayat ti aglualo. Apaya han na mga patpat gandi di kararag ko. No daduma kunak di di kararag mo lawagan tayo. Inya ti nagyan di kararag mo. Si asino ka nga aglulualo. Si asino ka nga agkarkararag. Nadaduma ginagyan di kararag tayo ko, haan nga maibagay nga para kada tayo. Nadaduma di kararag tayo ko, haan na nga ited, tahaan nga naibagay nga para kada tayo. Numariri na di pusom ko, Apo paraburan na kuma, taapaya, kasi nakaruar mat, agtrab-trabaho di anak di kaaruba kon, masapol nga agtrabaho, maadanayon na nga pride. Ngamin di jay reputation mo ka masapul mo't nga ingatom di bagbagim mistake a kararag. Amuyo tinay napudno ti kararag na kini Apo Diyos, uray no adda panubok, kabaulam ti agragsak. Uray adda sakit, kabaulam ti agragsak. Iso nga ko na tayo, agsaksakitak Apo, apay nga na may mayat ti biyag na dagitay hanga makimis, no daduma test-testing nga nasubsubukan na dayay pusom. Tapno, kitaan na no kas ano ka kaandor. No malasatam deta inspirasyon ka ti daduma. Nga uray no kas ano ka rigat di pinagdaanam adda ni Apo Dios king kakin adda kakin ni Apo Dios. Haan nga nagunggon ti pamatim. Tinagsakit nga panunutan ka nagkararag ka basit hanga pinatgan ni Apo Dios ka ay agrebelde kakin ni Apo Dios. Ikumpiram di biyag mo iti sabali. Mistake akararag. Madi akararag. Katatagkarkararag tayo, persistency and praying.
Anya dagiti kararag. The Holy Mass. The apex of our Christian faith. Iso ti katatanukan nga kararag. Do not underestimate the power of the Holy Mass. Dadtoy sa unya po Diyos. Ibasa tayo, ipadas tayo nga ilawlawag. The Eucharist, awatem ni Apo Jesus, no mamati ka Daya garot ti saludsod, pudpudno ka diya pamatim nga ni Apo Jesus dayta ba awatem, kaya na kaabalbaliwan, kaya na nga itransform ta biyag mo tapno umunag di pamatim para kengkuana. Ti karon na duma ka agkomunyon tayo ka anya tinagyan di utak tayo nga puso tayo nga umay agkomunyon. Isugod nga ti songbat tayo ka amen. Ngati mo daddo mga may agpakomunyon o may agkomunyon ka nagadayo mo jerupa da ije komunyon. Thank you, Father. Agpakyut ka pay lakan nga ba bakatang kalagarot. Masapul ayat agpakyut nga komunyon. Agpili da pa iti pagkomunyon nanda. Iso mo lang iso ang ani Apo Diyos. Dapat ito may agkomunyon ka. Apo, dataman tabagyan jak pay nakaibilag komunyon daytan. Nagaddayo mo ije panunot mo. Nagaddayo mo ije rinam. The Rosary. Do not underestimate the power of the Holy Rosary. Panagsasanto Rosaryo man ang ijibalbalayo, pastriken nyo, kunak awatin nyo, agluwalo kayo, do not recite the Rosary, pray the Rosary. Nabilag. Isugar nga ikakaasin na tayo nga managbasol, itakin inton oras. Lalum ta amami di jay. Itid mo kadakam, ti kanan mi iti inaldaw. Pakawanam ti basol mi. Pamakawan. Ilisi na ka may protection from the devil. Bareng-barengan yun sa magamin o da pa na agsanto Rosario di balayo ka apaw na awang kay maamin ti maadadjay magkani maglula at tulang di mat nagiti mataga Salcedo apaw no Rosario nagaduda nga mapano nagimas di makan ngam no awan handa na labsanda. The power of the Rosary. Layman's prayer di jay. Da kayo nga laygo, nakangurunaan nga kararag yun di jay. Kung nagkarkararag tayo no simrek ni Apo Jesus kanya tayon, no adda tayo mutken kwa na iso di adda transformation ti puso, the more blessing nga maawat mo, the more mat nga pakumbaba, humility ti itid mo, iso nga no di tao ka mabinbendisyonan, and then nga to tumangtangsit, rong di kararag. Nalaka nga igays di jay. Damor ko mga grasya nga umay kanya na, ije pamilya na, makitam di tao no na santo, no naunag di kararag na, damor nga agpakumbaba. Ngam no tinagikwamon dayta nga grasya nga inted ti Diyos kingkan, kinatangsi dayta. Ay, siya tinagrigrigat, yes, sika tinagsakripisyo, sika tinagrigat, ngam nagado nga nagsakripisyo, nagrigat kada nagbasa, ngam haanlat nga naited kada kwada. Siya tinagrigrigat nga nag-apply ija abroad. Yes. Nagrigatam data takasapulan tayong agsakripisyo. Nagadumat dagiti napan. Ngamahanda mo nga nagbalaygi. Anya nga rod, apay nga rod nga rumbeng nga tumangsit di pusom. Imbes ko mga isublim nga pagdaydayaw kini Apo Diyos. Apo, agyaman ka dagiti grasya nga inted mo. Apo, agyaman ka dagiti parabor nga inted mo. Ngala ko madayay pagay tayo, ang ado dagiti natong roti pagay na. Ikararagan tayo mat idata, nagsakit dagiti daduma. Kitaan nyo no awan dawa na di pagay ka natangarhaan? Oh, na awan sa taon. Ngam no nabagas di pagay na dumog. Iso nga no, ado ti grasya, bigbigam ti grasya ni Apo Diyos king ka, humility, bunga ti kararag kinapakumbaba na pudno nga panagserbi. Anya pa dagiti rumbang nga ikararagan tayo. Talag kini Apo Diyos relationship. Sangka kunak nga roden no adda ni Apo Diyos king ka iso timang tinaan-anay nga ragsak king ka. Ngam no haan nga makapagragsak di pusom i-check mon. No kurang di ragsak mo hangka makon kontento.
Di ragsak mo ka, paraking ka, no haan nga na recognize di effort ka daragsak mo, kagsaki na ka mo, mistake nga kararag dayta. Oray siyak mo't, sang kaulit ko nga ibagbaga, nanipod ng rugi ak nga nagbasa aginggana nga padi akon, tila armas ko, luwaken, luwalo. Dahil uri ka lang agsangit nga, Apo, apay nga mo maitid dato'y kayat ko. Apo, apay nga, kasla nagmayat tibiyag titad dumasyak kaan. Luwalo, anya ti luwalo. Number 1 kanya kung kadada pa panak nga parokya. Ala dyan naggapuak nga parokya, sumangpetak, nagparinto mga Apo Santa Maria, nagan mo dayta. Apo Jesus, simbaan mo makaamukan. Naaramid day jay, naitid day jay, taapaya, tila pampanunutak, para kanya, mga para kanya. Di ko nadamo dagi tayo, tagapatiki nga chismosa, palakpakan tayo ni Apo Ropo, hanga siyak isuna. Tano binagi mon, mangrugi ka nga tumangsitan, ngumato tabiyag mon. No in merit mo iti bagbagi mon, mangrugi ka nga agkamalin. Taday di nga ron, di kararag mo, ididamo ko, pinaraburan na ka, inakom, napukaw, di relasyon kini Apo Jesus. Ala kakabsat, nagmayat ko na nani, diyo sardayan ti agkararag, ken haang kayo nga maawanan tinamnama. Ingkarit na uray ti umuna nga maibasa, haantay ko mamakitang nga agkarkararag. Uray no gundaway nga kasla Apo, awamot ti mapaspasamak, haang ka nga makitkitang hang ka maumuma, persistency in praying. Nagado ti kayat tayo ti pagilyan, nagado ti kayat tayo iti simbaan tayo, nagado ti kayat tayo iti pamilya tayo, nagado ti kayat tayo a personal. No daduma maupay tayo haan, hantay ko mamakitkitang, keep on praying. Aggar kararag telat ta kuma. No nya dagiti kayat tayong idaw-dawatan, dayta ti kayat ni Apo Jesus, kasla di jay judge, nakulitan. Nya kayat na nga saon, kulitemmet ni Apo Diyos. Haang ka nga mauma, haang ka nga agpaabak, kulitemmet, tapno itid na di jay daw-dawatem. Anya ti magunggunam, pamati, ragsak iti kaunggan. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit kandaga, ken kadag iti amin amakita. Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kas tamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket net. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti ama. May tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag kan dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao. Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Iti panagtitipon tayo kas maymay sa agimong, agkararag tayo iti Apo aman nakabalin.
Nangruna kadagiti tiyempo ti pannubok, ti panagbuteng, ket iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggen nakam kadi. Agpay ti simbaan ken dagiti mangidadaulo ken kuana tapno babaen kadakwada mawatan tayo anaimbag ti sirib dagiti profeta ken ti linteg. Umawaweng kuma dagiti balikas mo o Apo babaen ti rag-ung agapo iti espiritum. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay ti kapya ti lubong tapno ilisi na tayo ti Apo iti panagkigubat. Dinakam kumadangran ti init iti aldaw, wenno ti bulan iti rabii. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay ti panagayat iti nasantuan na surat, tapno masursuro tayo adayawen ti balikas ti Diyos, ket masarakan tayo ti ubog ti sirib, ti Espiritu Santo, amang iturong kada tayo ti panakaisalakan, babaen ti pamati, kini Apo Jesus a Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kada tayo, tapno iti laksid, dagiti panakasubok tayo, masursuro tayo kumaatuladen ni Kristo, iti rag-ung agapo ti Espiritu Santo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti napateg kada tayo apimusayen, ken dagiti paymet amin anatayen, taginanada kuman iti kapya, ken agnanayon a kinaragsak. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo, intay maddawatin, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggan nakam kadi, Apo Jesus, ti panangidatagmi kadagiti kararag ken panggepmi, agdawat kam ken ka, apatib karim ti pamati mi, ket saan kami amapukaw iti tiyempo ti pannubok, dawatin mi daytoy iti ama iti nasantuan anagan mo. Amen. Di Diyos Apo umay kuma, tuy datumi ket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay datun tirabaw ti altar na, daytoy at tinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay datun ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Di Diyos Apo umay kuma, tuy datumi ket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay datun tirabaw ti altar na, daytoy nga arak ket agbalin adarana, amang teti kapya bang
ken liwliwa di kam tumawaw ken mapisin ditoy daga nu agtalek kam tu ken ka Di Diyos Apo umay kuma Tuy datong mi ket awaten ida Sabay kumatamay kari Amay datun tirabaw ti altar Impaay mo kadakam apo Di na Diyosan nga ayat mo Biag mo tinanubot kada kami Darambagim ita idatun mi Sapay kumatamay kari Dagito'y asagot mi Nagtaod ka unggan puspusumi Duy ayat ken ka isagot mi Impaay mo kadakam apo Tinadyosan nga ayat mo Biag mo tinanubot kada kami Darambagim ita idatun mi Iraman tayo ti kararag tayo ti pagyaman ni Jimmy Amalia, Lemmy ken ti pamilyada, pagyaman ni Camille Cadasio ken ti pamilyana. Kumararag tayo kakabsat tapno na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakidaydayawan, ken pakaigloryaan tinaagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo itinaragsak anakem, idaton memetlaeng ken kadagiti imparabor mo, dalusan na kam ka di tagarasyam, babaan da ito'y sakripisyo arambakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at dakuma kada kayo. Basta ako Itag-ayo dagita puspuso yo. dadana sa tatag Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. may kari katrong Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Diyos. Takas tauna iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan. Ket kinayat mo ang magipagbiag ang mayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami. Akas ti panagayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi. Gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles. Ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin. Amin na parswa, ilangit ken daganap nuda, iti pakaylay-dayawam, usana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana
Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akina santo, kat sika ti gubwayan, ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagi disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu a mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagi di disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol haramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparangarami, ipapatay mo, o Apo aking dayti, yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kahisa ken Kristo. Ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti gana. Amen. Intay umararaw iti ama, gatlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ngadat sa dilangit, ngaday
Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannolong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuwang tituray, ito pa nakabaling ken dayaw, tiyag na nayon, adintog. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak, ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta kumamat. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero di Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kada kami di kapya, item kad di kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngem ti may salae nga saom mapaimbag tontoy kararo. Apo Jesus, sumay ka, dito'y pusok ag naed ka. Ikutam tuy biag ko ken kararwa, tapno jak tu maisina ken ka. Iturong nakadua po, tarabayem aladay to'y numo. Tapno ag serbi at asipupudno, aging gatumpal to'y biyak ko. Tati ayat mo, isuapu ti biyak ko. Asim, isuapu ti kiret ko. Ket ti bilin mo, isuapu ti bagnos ko, nga agturo
apu ti kiret ko, ket ti bilin mo. Isu apu ti pagnos ko, nga agturong kinapudno. Silaw ang maputo'y panunot ko, pakirdem ka dito'y nakem ko. Biyage mapo na ito'y kinakurapay ko, tatalalik ko ken ka idatong ko. Iyawat ko ken ka tiamin ko, usarem ka na puto'y adipen mo. Isurun nga agbyag iti linteg mo, ken nagtalek laeng ken ka o apo. Tati ayat mo, isu apo ti biag ko, ket ti asim. Isu apo ti kiret ko, ket ti bilin mo. Isu apo ti pagnos ko, nga agturong kinapudno. Tati ayat mo, isu apo ti biag ko, ket ti asim. Isu apo ti kiret ko, ket ti bilin mo. Isu apo ti pagnos ko, nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Aramidam kad apo tati masansan apan nakiranod mi ti sagrada Eucharistia, agbanag apagimbagan mi, ket isuro nati umiso apan nangaramat mi kadagiti banbanag ana indagaan, ket ipaypaysumen nga ipateg kadagiti dagiti na ilangitan. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Maramat ti prayer rally ijay bigan apo at dadagitay na i-designate nga aglugan ita lugan tayo nga dalugan nyo nga makabael apo, mabalin tayo iti mapan alas 3 da jay misa ijay plaza. Ti apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaig a pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan nyo. Adalan na kayo kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pamati kat pagtalin na edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kayo kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Pagyaman ka ito, Diyos. Anya na kinaragsak, duwag kay satay, nagkakapsat. Iti sidong ti Diyos Ama, ken Diyos Anak, amang ibando, iti sapasa. Rigat ken tuo, di amalik na, nuti sa nga lubungan.
maysa intay amin agkararag asang kapada kaintay maragpat di ka asinan